Hey yo guys, it is Eshe Sanga here, the sexiest man in South Africa, in Strand everywhere, a chocolate, vanilla. Back again on another episode of Eshe Sanga and Friends. Episode, I don't know which is 6 or not, it's not 2, no. Things have changed. So I think it is episode, I don't know, but new episode, brand new. As you know, I'm not alone. I'm always with a guest, special guest. Today I have 2 guests from Strand, where I came from, and I'm not going to introduce themselves. But I was introducing ngokwabo, starting from ngapha ke laqala. Let's introduce it. What's good, everyone? I go by the name of Rap Holy and aka the hottest Strand, rapping in DM. Yes, sir. Shy. Yeah, coincidence. No, introduce yourself. Okay. We're shy, like guys. you have Shy. to, but like, don't introduce them. Okay. Let me, since I'm introducing. Okay, guys. Here I'm with a splendiferous girl from Eskrad and Moscow Zipi Ilali, but a masterpiece, a work of art that's simply stunning. Somila. Slow kid. So guys, yo, le yanamhlanje. Nizothetha ngazo bras man. Nizothetha ngazo. So ulebele ba introduce bakhe, phofu chill bakhe we rapper. So when I start now, like boys me boys on YouTube pop, then you're gonna chat along the way. So what indoni yakwenza usibize uRap Holy? So ndikhule ningumuntu oncane nestisini. Yeah. So growing up ningo rap C. I'd go by Rap C. That was a Rap dumbest Cat. name. Nah, it was a cool name, dog. It was a Rap Cat, yabo. Like yabo. So I got esikolweni ndavana lo meti sathola Yeah. Kitty Holy again. So uHoly usuka kulana babe sina la formation engukitty Holy ningo rap. So we made a family. It was the Holy family because we were both singer in a rap. Yeah. So ndango rap Holy wangu kitty Holy. So I ended up being the Rap Holy. Oh, so when you were in love basically. I still love her. Huh? Yes, sir. Huh? Man, come like. Ay. Just mention initials. Ay. Initials. KH Kitty Holy. Pictures I picture. Ay. I don't talk to her anymore. It's been years, dog. When I see each Because other I want to know. 2021. So what happened between you and her? What made you guys break up? Since besijole skela uthe kanti unomntu okay mina Damn, sasefleta mina ndacimba siyajola kanti yena unomntu wakhe. No, siguqula watshela. Watshelwa siguqula. Like ngendlela semthethweni. Nah, Guys, honestly, akoni wrong uba utshelwe. we have ups and downs, bro. Na watshelwa. Yeah, yes. Wabona umuntu o right more than wena. Yeah, I used to be a dumbass kid in high school, so Yeah. I understand. Yeah, I wasn't dumb, but people from high school you were didn't dumb. like me the way I'm being liked now. Yabo. So, Okay. lando ke ngono la out to join us out is nothing. Like say Ayirapper nayo kanye. Encoza yamantombazane. akazikhula. Yabo. So say eba Oh, iwenzi. that's why now so these days Man City cool. So ufuna ufana. No. Actually, I grew to being cool, yabo. So ndakhula ndazocha. Siyakuva Nah, futhi. the confession ihleli kahle. You can try to usigoqula story but sibambe ngeyethu thing. So to you ke ngoku siza kuwe. What made you to ba ube yi content creator? Like be live on socials almost every day. Nothing bra like ngicingba live. Nje akhona ngathi like ngihalela ube content creator. Nje ndibona imali abantala baba live. Yabo. And belinde 18 years because you can't be live under 18. So Yani? yeah, akwazi ku TikTok. Kufanele kube Oh, 18. TikTok. Oh. So once ivule ezanto zakhona la box ke ngoka 18 then aqonga manje be live. But And that time influence phones ngekhoyo nje ube live qoba abantu nabo baqhobe niqobane. Cool. But I think nifike kahle ko TikTok because TikTok back in the days ungakwazi uba live ngeka reach 1000 followers. Yeah, nangoku kanjani. But I think it is more cooler now because on 18 you can be live. Yeah.
Okay, sure. but not with 30 likes like sizi rhuqa phansi funeka like ibe Yeah. like it yabo. That's why I can't follow back abantu abarhuqa ko 1000 tontoni. Hayi bo, bros, hayi bo. Follow she abo Hayi bantu bo. ndifuna What about that one follow with the boy? I used to. Kaloku I ndiyamsupport. used to have an account and it was close to 10k followers. Then what happened? I posted a video yomntu ojajileyo. Ebengajajanga ka video enye igqwirha. Yeah. Oh my fucking fuck. So lalibaleka, so I posted that video. TikTok took it as a negative thingy and then Then you restricted the account. Like it was banned forever. They said it's banned. So now I have like 22 followers. And andikwazi umfollow. So ndiqhela begobe. So when I saw Mila, that time you were starting in your live, you all know Mos. Abantu will always talk about into yenzayo. So how did you manage yonke lanto abantu bethethe ba yo hayi ntondoni yo hayi to get live what and stuff abantu bazoncoma, but how did you manage like the negativity yabantu? Yazi no. Mina like ndiyaziwa kuba andicingi. Yaqwa? So if wena une negative comment even nakwi-video zami okanye if ndi live then ndibone i-negative comment ndiyakubloka same time nto njengoba mandicim live uze ndiblock ndiyakubloka okanye ndixola batsho ithatha ifollower yakho undibona uba andixhomekanga ifollower yakho ne. So to manage ezi comments ezi-negative I just block you usuke ecaleni checke nibona ba-positive because ndizoba rude towards umntu oyi-one then abantu bandithatha as a rude person, so I can't ba ndimane ndireply i-comments ufike nenze ividiyo umntu endithuka nam ndiyathukisa back. So you don't love you as obhifanyana? Yes, that kususa qha ngibonisa uba ifollow yakho eyi-one andenzile imehluko elifini. Okay, I think ndiyenze nam. Yeah. Never. Yeah. Then you bra, take us back kwi-journey yakho your rap. So basically your rapper brand qale ngo 2017. Damn. But then it was a different thing, yabo. Ibingeyo rap ngoja ibikucula. Okay. Because bendikade ndikusikolo se Christian school. So nangicula igospel accuse. Used to sing gospel. Can you sing now? Yeah, I can actually. But nevertheless 2018 the movie liyohlala ehostel. Fika hostel invana nenyikaka ekuthiwa nguRafa Zone. Yaliva kwayigama iRafa. Bro used to write isiphaza. He raps in isiphaza in Igalam and he's good in rapping in isiphaza. Yabo. Yebo accuse baseleke izinto azenzayo. And isintwana ngokwesigela sikwa grade 8 siza ngalantu ba iya rapper le and le yivele idibanisa amagama fast ngoku yabo. And baseleke. So ngenye imini umsitho bhala enye ingoma. I still remember la ngoma uthina do your things regardless whatsoever yabo. Ndifike zamubetha ngesixhosa enye verse yami yabo. Qala yathi accuse amalungisa aphanda lapha yabo. So wait, basically started ndoba ke ngondiya rapper because I remember wakho crew kwa grade 8 wa bethwa ngesikere kuyo perform scare don't go. So grade 9 lapha iqala khona yoba serious kufika umntana oyintombazana cula enye chorus and nami ke la xa sendiqala baseleka nginesti sendirhyme like unesi rapper ngesilungu. So that's why it also love C1 changed my life isikolo sonke. Oh yayila ngoma iTP yamasotsha iphela. Cula la track unontombi and then lafika ndibethe verse akavuka khala wonke umuntu. So that's why it actually started. Any baby yaqala ukuze la lesifubeni. Slightly yawa sanzanthwaka. Yayazi into yomthwako. Slightly santhwaka. So wawuziyeka nje zizele but do nothing. You see the thing is fethu yabo, I'm gonna be honest. Mna like abantwana besifunda nabo esikolweni they were more like cheese girls. They wanted la majita funa nabetha nge Air Force the hostel abetha ngeLondon yabo. Mina into yenzeka eSkela ayana eSkela nempahla zabiwa oledi waniyamisa no short brown wine epocket eninzi nephush ezazibotshwe ngecingo ngaphansi neskipa ne uniform qha. So even though ndandinalanto ba extend cool yabo I do me but amantombi ke ngoku afuna ubonana nomuntu o representable. So nathi ndiyayibetha it was bad man. Ndingafuna nonxibe za jean ke mina I always felt like
ibhodi yami ayivume banqinto ezipizzayo. So I Same, always same, wanted same. to old lady to buy baggy pants, but she didn't believe in the baggy pants thing. So ngquba ngoshoti yachoose. So yenye into yayinibetha lento mandingakwazi babo. Because umntana akazukwazi uphula apha ligaga inxiba round fest obotshwe ngecingo kodwa kukho amajita anxiba Air Force MX yabo so yandandibethwa lo way yachoose. Cameraman, walibala manje ujonga ne. Sure. Iwona into moke ehlafuna istoki. No bra kaloku kufuneka ndithethe ndithini. No okwefocus estokeni sakho. Okwasifika wohlabela istoki. Kwam. I have to mamela nami story ka report receive. Angwazi akathwaka nothwaka. So you Nondomi, take us back with journey yakho. I want to know everything about you guys, about your journey, because nibeke stories ancinci yokuba I started like take us ba well baby. Let me tell you mnake. Some stories ubu content na. Yeah. As ba like bendisalinde 18 years. Le account endisebenzisayo biye kamama. Yabo. Nangoku ikhuliswe like kamama nangoqala ke nditshintsha amagama neyikhulisa kangakogqiba ithatha. Ngiyayibona. So like ngoku like bendisalindile kwifoni yami ba mandi reach 18 years. Kwaqala still ndiyaphusha ngifana namama yazazi ke phone zabazali uvela umfili bunjalo. Ayikho need uba mabuthini yabo. So like bendiphusha ngale kamama but kwaqala ndindu 18 years. Xa ndi reach 18 years ndabe sendipopa kwaqala ka uleti. Ngiyaqala. Then ngawona qonga le kamama le yama account. Mandibeke ecaleni sibenzile. So ngoku lento ka follow to follow ne. Iyona nto bengayi entertain because kasi ingathi like uyanyanzela okanye like uyamthenga lo follow and as like khona ingathi uyayenza bo. So like ndithe like just double tap screen sakho ugqithe like ulike then udlule. That's why i-likes zami bezi more than i-likes zami yabe zi more than i-views or into man i-followers yabo because abantu like bebenza lanto double tap scroll ibone benza into ezinje. Xa ndi live ndakwazi ukucenga bayibo betnana khancofa plus sign yabo ndakwazi bacengisha ndakwazi uthetha nabantu. But ngoku sendiziva ba yabona ngoku andikho kula level yokucenga ngoba isiza uthatha i-follower yakho emecaleni simple lanto like lanto ayifuni umuntu obone lanto desperate ayifuni umuntu desperate content because uzoyibhuta uzokhathazeka naxa ufika mhlawumbe abantu bethatha i-followers zabo bonke ngaba okanye umuntu aqonda hayi lo mna noRuth man masithathe i-followers zethu bayakwazi ke abantu uthetha uba hey asizithathe bo No Brian, lo yenzeka kum le yazi kuFera. I don't know what's going on. Every time when I reach 14k followers, namhla qhamuka hayi 14k. Maybe akuphela iveki qhum 13k again. I'm like, what the? Lo way yenzeka iveki yonke bra. Yenzeka iveki yonke. Okwenzeka ku 13k, iyafika ku 14 ihle. Fika ihle. Every day and ngam okay, no, you know what, Facebook, keep your followers. Because I think what was tata because nebajoba sekhona abantu abayifollowishini but when it's at 13 yon I'm like okay keep it no ngayihoyi manje nje uyenze uzenze ubone uba wenzela mina nenzela abantu yabo nasesikolweni like ibikhona ke lantu ba siyakubona ku TikTok ubone yenza into ehlekisa la way mosibo yo hayibo becula ibesenza le way yabo la way ke mina ngiphi honor because kole unibona obviously uyafollow isho kanye ya like but the more viewers zami zininzi nami ndityala wena uba awulayikanga as long uview i-video yami because iyavela viewer kayi-1 kanti yeah and naxa like la way kuthiwa yintoni na like uyajonga mani uba bangapha abantu abayibukele yaphela i-dashboard yami uyayinyusa kwale ubona ividiyo yami uyayinyusa i-dashboard yami ba okay kule nyanga ndifumene 80% full viewers zami yabo so the more umane undihleka wena uba oh hayi shem uyacula no but kunzima ukwenza i-content uhlala entweni bras like but I think that is much better since like into ezibhatalisa back in the days it was very hard bra because ababe begxeka I know it bra man. I know it like ababe begxeka bra like bomntu uyagxeka but now xa uscroller they are the one now ababusy content and asibagxeki I won't lie mna I've never experienced bad negativity on social media. I don't know man, which is why I always felt like because I've never even from abantu engiqalayo uhlala na I've never gotten that bad thing ba hayi kuse wena intoni ngokweyeke le wena yabo iyale nto ndiye ndithi mna e-high school bengavani nabantu
Who's calling high you? school Drop it. high school beningavani nabantu yabo Yeah. but bonke abantu ningavani endandingavani nabo lanto ebanixabana echange amagama it never went to the music thing lokuthi ngumculo ombi uboya santo ezidlawa ethethe ebantwini hey uthi umculo thenteni it never went to that point which is why I've always felt like ndiyem too so I wouldn't actually Yo, I'm not bra. Like back in the days, like people, bra, you used to judge. Kole we like 2018 mos. Yo lo yekhona 2018 grade 8. Qala pha la inspiration by Leo Mascol. Khona qala ngevideos ezi 2 characters. say oh yeah I still remember ngisipho no old lady. Then yeah. People used to judge you, bra. Until they were like, okay, cool. Then I put on the memes and stuff just to post it away. Still all bad judge. Then chiki anatwa undo ya kholisa. Undo met kungona be understand that. Yeba ngcama le content okay, bras okay, asingayenza nathi ngajajani. What and style uyaphuza zabo okay guys and you find ngajajani. abantu be negative ngabona abenza content engenzi sense Yabo ngabona ngabayenzayo ngabayenzayo. but you find yesene ufike umuntu a poster into which is supposed to be funny but xa ujola lento no mele uyenzele abantu abakwa grade 5 izabaseleka but now you're like Ama kukho abantu bengathethi nabo even now okweqala high school umuntu olalana ba negative so like ake na bra into kume once isukile kum ihleki nawe wathi ngiqala mina salethe ngene engcwabeni bra nasendleleni uzanibulisa ndiyakubulisa ndiyakujonga qa na brother sibambe isixiba no mina ngibambe isixiba mina sengixolelwe fast angixoleli fast no brother even zonke into ezenzekayo ingasengixolelwe ngoku ndo le sokayo ndiyibonile yonke le nto za bale mimi mango ntando tanto best utheni yayi yani andanoyazi na only so babohlukene put us on bra but untando utheni untando I can't talk about people guys kwinto no we can they're already bra on the this is a media. podcast bra Words of encouragement flood in the Ntando fiance person ex-users social media find out that ntando ngithe umntana ngengento phesha damn hey That real one. real so wezenzekayo so yima uma umethe umntana ngasongo ongekho ugela real umithile ugela umethi performance untando ungayazi ubani umfana pha kube so untomazana imethele omnye umfana yeah cheat you see I knew this was your ba untomazana ya cheat brothers untomazana are the like ngeyona gender icheater and ba qualify like bane skills ebaneske untomazana kaloku yakwazi ayisona ifane nathi yona no kutheni ke uthina xa sini phasha rukhusha inxanina nidombi because siyafanda utha qho kuni aqobeka kuba kuthitha abantu zobawo because yabo kole like igeli ifanda out uyazi bale nto yenzile idomu kole like ufanda out ufanda uthile bese ngakucheat qha besifuna ukubonisa uba yeah I can do this yeah but but kole awengicela somilwa mase ujola nami uzoqumba xa ufika endlini inhle nothoma wakho ebedini sombathile silinde wena hayibo no wena wena uyafika even if you were not invited silinde wena it's fine ndilindene then ndiyaphuma ke ndibuyele platform masifanye cool ogqiba uphinde Tommy masivaye niyapi nize kum asakwalo sebe ndizobenze kuwebha nindilindile so nini space ndibine so wena nini Somila yo do you believe like in love? Do you think love exists okanye? Because I saw your bio, you written about one partner is enough. yeah I believe in love guys find this dog find this dog what do I believe in love I believe in love Why? Why do you believe in love, guys? I do believe in love ningxaki anayi reason othi andibelieve saba koneni unganike reason koneni bekhetha last year ingxaki yakho uyaxhathisa no ingxaki yakho uyaxhathisa xa ihethwa xa ilahla Tell us uyaxhathisa more. about what Spill the beans, bruh. about your lamthide begowisa amandla wamqhuqa inkwethu okanye nguye ayiqhuqa wena inkwethu guys okay aba address the issue baba icebo yabo address the issue kalo people yabo
umjolo une-ups and downs Yeah. yabo if ungumuntu like hayi yeah Mamela. ups and downs no oh like into bisahlukanisa ibingeyo-cheating but mna I have to put it ebantwini eziba like hayi man ucheatile awukwazi kaloku uthetha like into So zakho what did he do exactly? for lamaxesha amaninzi kangaka no I did something What? You. I didn't cheat but ikhona endenzileyo Oh, you were flirting with other guys or no Nah, I feel like man it Or- was, you one, know it was one of those genetic moments for a partner Nah, I because think ebengafuna umjezi. besides that nami Ayikho enye yintoni? no people mna ndizoyihoyele but My bra- ndixelela uba this is my- kwi-relationship kuthiwa we fight we fix we stay so mna I believe in that three Bra, wanna words tell Fight, you we na- fix, we live, stay. we fight we Paul fix we Carnival stay camera. Noba isida kachithwa okanye ukhona bengafuna ujezi wami. umsida wayetya ngaphandle Yeah. phaka noma ndifike endlini ngingaphekwanga kaloku ndizawuthi mantyephi ndizawuhamba ndiyotya You kwamesa don't hide anything here. no bro I'm not hiding anything Guys, one thing about Eshe Sang and Friend podcast, we don't hide anything. but to be honest wena Eshe honestly it was jealous just that yena akafuna uyithetha Jealous of what? the guy it's usomile mbona she's a guy's girl Yeah. yabo thanda uvana namajita so the issue was What? slightly there and then now if What most of the time, so Yeah, let's but- not that about it was amajita. slightly there Yeah. so umsida for sure there was that thing but yeah it was it for me Oh, yeah, ikhona kuwo wonke amajita lawo into mahlahla Yeah, noma nentombi namajita. but ikamna akakho choice What you be like? akho choice kukuwe ba undithanda mhlawumbi namajita and okanye still into crazy ngalanto yaba intoni thina singawatsho uba asomela sibonde wrong because yayazi basenza into Yeah, But especially still, if for I wena- usixelele about okay, you know this girl is my friend only. According yabo yeah. so thina yazi sisibeka ngaphelisa ngoba- i-relationships into Yeah. sasa weekend is good Yeah, bet. ndivaye like into eziphelisayo Oh. it used to uphela kaloku like ndihambe nani yabo malinguqanaithi ndihambe nani siyonxila ne ndiphinde ndibuye nani uyabo akho ndingako Oh, saniyacimba lo nalo nonxila onamajita. So and like And it ndiyakwazi comes uba to every ndedwa guy. kwi-girls Yabo. ndiyakwazi uba ndimdedwa kwi-guys then I'm the only girl kwi-guys I understand umjita. I know Uyaba? blame. but still man athiyoza usomila afethu mna undi-impress ubona ii-cameras I know what the I know kwi-cameras you can't admit everything so salumwhy we know thina the truth masiba yeah man Ningalibali uba nindo bras. yeah you know the truth you know the truth mas yeah I-boyfriend yakho izaluka Sona. i-boyfriend yakho izothi I know the truth. Ethi, huh? ileyo ba my like uthi friend. masina and-impress ne so we-truth esaziva uba Mna as the kakade whole bungasoze the uvuma Eh, uba wena ungavuma uba mna ndaku-impress Ah, if I'm impressed, I don't impress. so ngoku uthini yebile Uyatsho true naye uba nawutsho nditsho Ah! you're wrong guys. mna benzawuthetha but we behind the camera so manthula Like and-impress behind the hey fuck you nomazana I know, fuck you, darling. fuck you You're the last person to say that when. Okay, My guys, God. let's move forward. What December you were trending so mean. Sihleka. No, bakwenzeke no. Andithi bendisiya kwi-farewell nge-4 deck yabo. Yeah. Normally, xa ndi-installa endlini homemade installation yabo. But then ke ngoku since like ndisiye endaweni enabantu ubone like ayikwazi uba like ndizenze yabo ngase like ubone i-maintenance uhlala esaluni like kube into ecute yabo wenze ne-vlog grand. So ndadicide uba mandazi no andihamba ndoyinstalla xa uinstalla kwam it was not my plan uba mandinstole apha bendini Okay. kwelinye indawo yabo because kade ke kukho i-complaints kwathuma fine cool ndiye phana ne xa ndifika kuthiwa kugqojiwe mind you iyaqala apha ekuseni futhi ba like yona into yami ime kakuhle yabo then ke ngoku phaa late umamaxabi esibhani funeka sibe sesiyahamba yabo unayazi mani uvulile utshomi mandiye and ndani i-customer yesibini unayinoko ndifike eli also lele uqale kwenye isaluni le uqale kuleyo ndiyithandayo uyithandayo, yabo xa okay. ivaliwe zoyi-3 then ndizinazivalile waphuma ke waya kwasomisa yes dad okay then xa ndifika phana cool nyhani ke ndifole ngoba ndifoliwe ndokhupha imali eyusave ndibuye nyhani ndenziwe ke i-installation ibe ntle ibingendwanga nani nandibona nandi-on yabo but into wrong kuba like ukhuphe i-300 for into ye-5 minutes yabo
So ke ngoku I couldn't go esaluni ndithi bethunana iyanyibilika le way because ndithe ixesha loba ndisuke ekhaya ndiphinde ndiyoreport and umama wami ke baza abazali ngento ezi-fast fine cool ndihambe ngoku ndiphume esaluni imagine yakwazi kosomizi ne uye ebharini ngiyava man andifakanga ubone like ufuna uflexible on andifakanga nebonnet ndifeke epokothweni ndibona abantu man ngoba ndibukayo uba like imanzi like ikhona umuntu like ingathi ndiyayifeel ikhona into wrong yabo ndizikrobe emotweni xa ndithe imani namasi ngathi like yabo qona imani fake ibonnet ndibona endlini because ngexesha fika endlini nyandizini enzeke la video nandiyenza uba ndi-on but yabona into eshotayo installation nakhona like la video yami ayikho ndithetha ngothukisa it's a sun ndiyatsho like ilanga liyimoshile installation yami akho nto like etsho uba ndenziwe kakubi qha ndiyatsho uba yo bethunana iweather yalapha yabona ndithetha ngeweather because I was blaming the weather ndiqala ubona installation inyibilekayo cool ndifika endlini nyandenze le nto ndihambe neproblem yothenga isihlangu ndibuye xa ngokuziqingqeleke ezintsuku ne nge-13 kadeka ndizibe nenza ngefo ndalive nomama wami kwaphanga ngoku sibuya kwi-photoshoot sibe sisitsho ke athi mama intombi ufuna ukuyoreport apha uba inyibilikile le nto yabo sitsho ku-live ndithi ayintombi ndizabaxelela uba le into handazekaya inyibilikile yabo ndithi ndimane ndizincoma but isolation ingxaki khulu ngabi nangxaki ke nomama emane sithi yo hayi ntombi bububhanqa nyhani obubone ke bazi abazali kaloku umama yena ucomplainela imali yakhe le ndiyisebenzisile ingaka for ububhanqa so funeka ndithi ngondisanda uba on ndifake i-headband fine nyhani ke nge-13 kadeke ndikhaphe yami ndibhalele uba funeka undikhaphe andimazi usomizi undawo ndisenza ukubonisa ukuba usomizi undawoni ngoku because bekade ephamos ndimbonise sifike phaa xa ndifikayo ndithi molweni kuthiwa ya ndithi ke mna ke ngiba nokugqibela kwi-installation ndingaphenduleki ogqiba kuthiwa buza usomizi ndithi somizi ndithi somizi uba nokugqibela kwi-installation athi nguwo ogqiba athi angwele obusithuka ku-live thuka mna usithuka uthi installation yethu uyabixeka warawara uthi umnqondo we-installation benke nathukisa na xona inohanda ndilambile but nilamba njani because live wam ndibenze 100 lion ndiqomba like yindlala noba mhlawumbi bendithe because umthetho wam ndiyathukisa xa ndilambile yabo ake ngoku bendihluthi because nokutya besekulapha ngonenzela live ndibuza uba ndithukise nini la sisebendenza bese isithi uthukisile wade sekuthetha nee-customers sekuthetha naba baqashiweyo bamba batsala i-fiber like in the second that time ndikuzabaxoba no man kanti nithekela but inandixelele ba installation enyanyibilika qha kuthiwa ke ngoku ziseyitshomi yakho uba nayo mayizonyibilikelwa yabo izokwenza experience ndithi no wandiziselanga loo nto itshomi yam ithemba ndinibonisa iyanazi so benzisa yona ngiphume kwaphuma sisapha ndithi ndizawuphuma because ispace senu ne bayathukisa ke ngoku qha i-aim yam kuba mandibe ngapha kwegate ngapha kwebhagqa because la saluni xa sekugcwele incinci phumele endini and uphuma kwami ngathi ndendayazi uba bazawufuna uzondibetha ndithe xa ndiphuma ndavala ibhagqa layitshaka khuqaqa mosileyitsixa ndabasabela ke ngoku ndihleli ndisile ba qha ke ngoku umthetho ndisile mna I don't hide the fact that ndiyageza hayi ndiyageza ndiyazincoma qhala ke ndiqonda uba yazi yintoni aba sisi ngoku bendibathuka ngaphakathi ndiyabathuka uba jongani nina ndizizicaka zikasomizi nina yayiqonda niqashiwe apha uba manenzele ntona nindenze yona and ke ngoku the fact that bandithuka ngeminqundu yile yenza uba mandibe ngapha kwegate because ke nathi nam unqundu back izawukhabisa and ndiyi-1 bangaphi yes ndiphume nyhani babe be-installa ibone amehlo mosakum wonke umntu seyileqonda setsha le video bendilive ngayo ndiyabaxelela uba fakani laa video bendinithuka kuyo khanisapha ifowuni abantu bayatatazile bo tatazi into ndandishiya bathe mandiphume masindaphuma xa ndiphandle siyathukana ke ngoku bheke siyathukana ogqiba bathi ngena phakathi ndiyababuza uba beningathanga mandiphume good question because bandikhuphile so why bezathi mandingene ndithi khaniphume nani bethuna nami ngixothile masikaniphume ngoku xa bephuma yabo ikhazi nami ngapha kwendlela ke ngoku iyaphangela athi mntasekwenzeka ntoni ndizayimani mntasinto kanje nakanje and andikhumbuli ndibathuka ne into bendize ngayo isolation yabo so ke ubakhalela bandicomplainile yabo xa babona phana zingena ii-complaints babe awele ke lo utsala 5% kaze kum ane nomazana uthini niyayiqonda ndithi awundivanga phakathi babe ndithini and wele yedwa nqonma ubuyi-1 besikhanda kukhapha mna kuqala kaloku hayi uyaxoxa singamantombi noko ikhazini yam ebingazulwa because ndiyamazi ke shem hayi noko yebo xa into endizixelele ngayo uba oyi-1 uzandoyisa ne but nam zakukhapha yabo and unee-braids namancanci khona into ezosuka apha kulaa ntloko yakhe wena wesibini installation so ikhuphile ngoku installation ngaloko ibingefo so ngoku yi-13 installation noba nayikhupha kwange-6 imagine i-300 yakho
Okay, cool. Ngcono uyaspona. Bawela bayithu bazonibuza same thing into bendithetha phakathi uzayiphinda nje kodwa bayivile. Bawele ke ngoku abanye sebeqonda xa babasiluli baleqa bezonibetha yabo. Xa beza yona khona ngiqalanga ngobaleka. Baqale bandithuka. Siphinde sathukana. Kwagqitha iquantum yabo. Lo xa bakhona loye watsha umsindo wehle baleka esitepsini ndabaleka ngaphansi. Yabo. Manje kuthiwa bamba ingathi kuleqa iphayara yabo. And I was like kwaba ndileqayo. Akho nomnye ufuna ufika kuqala kum. Yabo. Bonke ingathi bayarisisa because bahamba swi. Bona abantu abadala mosithetha ngaba. Badala babantu ndingathi makazi mama kubo busuku. Oh into bandihlisa ngoba ndileqa ngapha kwendlela. Imoto sizawulinda bona bawela okanye bona bazawulinda imoto. Abanye baleqa ngapha kwendlela. Usomizi ngoku uqopha qamos. Unxibela gushi lo wasephelvu. Unxiba kukhaba gushi flap sezi. Yayazi mosela. Ungathi ngchannel. Yazazi channel yes. Bona zawayibhanga phezulu la. Yes, and is that I didn't notice that ke phathi umuntu oyenibona ndileqa kodwa ayibusomizi sana xa buwise ugushi wakhe. Wathi kwayo. Akufoka lo gushi apha ku TikTok kwa my man. This is not gushing. Ngaba ayingokushi nalo it's a ship. Uyaba hayi it's a ship kalona khaya. Ayingokushi lo. Andaba yakhe. Hayi babethu. Mamela ke ngoku babe isister yami yabo. Isesalon yenza pha that day. Aba baye bathi makandibuke. Ndithe ndibaxelele ngoni bathuka ndathi senindisearch ku Facebook ba live ngoku and immediately ngifika. Ndafika ndiyibalisa nayibalisa mbaqoqo nayibalisa lo mama la live the same time. Babe benibukele ke ku live bane be comment ngoba ndile. Yeah so la. You oral away. I comments zakhe emdala. You oral away because like yabona ifollowers ezininzi ndisifumene ngayo. If ungajonga i-dashboard yami. Yena kwabona man babe unnecessary because I think bona zange bayi. Lanto yovula i-business ungafundanga. Because come on the business you expect everything. I-complaints from customers. Like zange bayifundi, zange bayibuke. Zabayibukela beva ngabantu ya. Leyane. No, kaloku omnye wababukelisa. Wase baneshola sisi. Bayithatha apha ba. And nale ngayiphinda la video nayi-repost. Nathi guys can i-quote ngethukisayo. Akho nto ikotayo. Yebo. So ke ngoku yona lalo kuthiwa unprofessionalism le bayenza wena sombishi wena yebo because into enandiyicinga mna yebo yancima like ngoku ndicomplainayo bayabuza ndithi mna ndiyanondla ngale 300 yam I know like awuyibali wena because ufumana imali eninzi but nina ndiyakondla yabo suka kulapha yabo kuphokuthiwa kwi-business kuthiwa umuntu okubhatalayo uyakondla ndiyamondla nabona nandiqala ukwenza but ndandimondla usomizi wanixela nge-weave yam ethenteni nqoma guys le weave is from uEsther. Then i-closure isuka kuye because ayixazi ke i-closure nathi makandenzele so xa isithi i-fake kuye wafaka i-fake kwi-closure yam because uEsther kasithengisa i-fakes yabo so ke ngoku ndizo-admit uba shout out to Esther bra because ndizombuza ke mna uyi-best salon yasestrand okanye yase-Richmond because kaloku i-best salon ayikwazi ulwa nee-customers uthi ucaba uzawuphuma ubaleka ufuna undixeba mna eshe xa like uyathengisa ndizoxeba hayi mani eliqanda libolile leqa uzuthi amaqanda suleqa ngixelele ba okay yazi into ntshomi sorry for kuthengisela amaqanda ebolileyo nanga amaqanda a-free no nanga wa-free because ndiyistolile bekufuze uthe yizo reinstall xa beyibonile ividiyo bekufuze uyakhomenta because akho sithuko phamos uthi uba yizo reinstalla ntshomi ndiyamxelela mna reason why ndiyakwazanga uyocomplaina kuba I was running out of time so I couldn't number go 2 that video was not much of a complaint bendincoma yeah it was not I didn't hear any complaint baba yo ayikwasomizi kwenziwa kanje bona bava ngomntu owayibasayo ne ngena mntana pha kunto ebesithi yasithi kanje nakanje and ke ngoba yanfollowisha abantwana bakhe nabiyanfollowisha because bathi xa bethetha uba siqhelele ku TikTok ngiqonda like I'm a celebrity kuni because niyanfollowisha naye no and nangoku ke ngokutshomi yabo ngoku amane faki i-installations yakhe kwi comment section yami yabo ucimeni yazipromote i-business yabo then abantu axela ba no lo mntana atsho ba le installation imbi uthi I last yabo into bakufuze ngibonisa yona into yoba guys ukhona ndikhupha installation yakho ukona ndiyenze last month because i-installation xa yabona ndiyifakileyo I know like ngaphuma nomso because ayikho ezwanga ngeprofessionalism ndiyenzile nje uba mandize kwi-podcast done anothi ndisiya kufarewell ndigqingamse nomhluzo ovuzayo kodwa bendisandokwenza namhlanje especially kwinto US ngodeke serious dwala like suppose iya last yeah bra nqama hayi wethu so ke ngokuyena ke ngokwabela ke commenter endithuka and kwendlela endimendla ngayo ndimphendla ngesikolo ndiyamxela bajonga tsho mangwalapha lo muntu lo mama umthukayo ngilokondlayo yaqwa because xa ondliwa South Africans yafana noba nam ndiyakondla
because I'm a South African. Support business yakho. La 300 yam ndikunike yona. Yawenza umehluko elifini wakho. Unena uthi manje 300 yam ke. At least ba wathi masaka 300 yakho ayindenzeli kwanto nathi sap. Wafly guy. Sap. Remember, the video can be taken down with a flyer like u flyer like using the plane naye kulanda wahlala ngayo sithi ayimali mali ya flyer ayajobheki because uthi yena since like let's on the flies ezithu angatsho like ukuba igwet so like lena wabona like I think imali umuntu yamgezisa but nanxa ne 5 friend ngigeza kakhulu because ndinento naye epokothweni so yena wave wathi mana kalogweja no usuke eJoburg niqhuma nasekhaya uyavakala nesixhosa isosa seJoburg and nawe uyazibona uba awungomxhosa yabo noba uhlala eJoburg but uyazibona uba nasekhaya noba wasuka ezinto mhlawumbe uyokhulela eJoburg and stuff but namxa noya eKZN not ndingumZulu ndingumxhosa but lulwimi olu ndiye ndafunda isiZulu yabo so yena wazibona nemali waqonda ngisabhilonga emakhwetshini wabengixelela uba uzandikidnap noma nasekhaya wanxola kaloku uzonikidnap uzandifaka ebhuthini ayondilahlanga apha hlala khona nxa installation mamela ke ndana ndiyicinga uba like bendine plugs bona like ndithini nihlala eculture nindibizi ndingatsho kunozala uba ndiphi ndiduka iweekend yonke ndiseculture kwibhenki bekuzoblema yena lo kuya kaloku kodwa uzandifaka ebhuthini ndibuye nebhabhalaza apha endlini ndithi bendilahlwe nguye pha good lezo nditsho uba abantu xa uthetha into kwi-social media iciphi xa nokwenzeka into kulaa mntu lowa sojonga wena thina yes like noba ndingenza ntoni ndizawuthi ayibo mama wawumvile nje and sikhona i-screenshot nangoku sengenzeka kusagcinile isayi-chance leya sojonga wena uba bangani okay uqashela ipodcast like guys yazi naxa ndigqitha pha ndinefear yoba ingathi like angaphuma leto ifear yam ayoba like ndiyamoyika kubaleka or loba like because abantu abaninzi bandibona that time baleka ngoku ndalani uba ndizawuphinde ndibe ndibaleka ngoku ndibaleka umntu angengowalapha ndimbaleka apha xonani nasekhaya ngoku qona like ndithatha i-shortcuts noba ndiyave ndithatha i-shortcuts andifuna into exabanisa naye yabo ukuye uba uyaxola okanye uthini but zanemthuki ndisafuna ividiyo like ndimthuke but ndimyekile ndiyarhalela like ukwenza ividiyo ndimthuke ndimphele into ayeyifuna xa like ndimyekile because ndiyambona shem iyazama nakwa-uncle Dex uyaziposta into zakhe afumana o-5 likes kunalo shem utsala nzima ndasekhaya yabo but ke kuba ndinguloo mntu ndinguye nqanayo utsala nzima wena qha ubulela nje okungena epokothweni iyabonakala namantu otsala nzima because abantu abaninzi bave bafake installations zabo pha bebengixela uba nam lena yahlala 2 weeks nam lena yathi le ndiqoma wena ngcono nayine 2 weeks ndasi wena yabase-hours minutes uyaqonda usuka erenkini uye but ke ndaxola sho ndabagrand lo ngaxola so I think this is a record our guys is we spin and ngosebusuku so akhondo enye like because ndicingela wena because I girl you stay far at least singamajita thina guys you report akho transport but it is fine so akhono like nifa like nje kuyichaza abantu just noba intoni anything motivation anything noba bini nje ufuna ichaza motivate abantu naxesha motivation even ichaza about myself actually and a couple of people who are here is that we are on a road to creating this crazy, I won't call it a group, I'll say a crew, this crazy crew for vlog tours, photographics, everything that contains entertainment, man. It's like funa ukwenza la nto braba siyazi ba siyi crew ethile and we are doing ABC and D, putting in the work and whatsoever, and all we ask for is support, bra. Because I can't get to 25 years as an upcoming artist like King. Fuck you. Okay, Caesar. Okay, Caesar. Okay, Caesar. No. Okay. So my God, there's something I want to chaza. Guys. Banda last. Ndaqoka kudlalwa nani? I laughed today. Hayi ndaqoka kudlala nani man? Umuntu ke uye sithi akadlali but ebenyanisile. But you last, akalast. But asiko lapha. Okay. What I want to ukuchaza is that there's more coming, guys. There's more episodes, there's more content ezayo. You can just stay kule ndawo kuyo ungahambi. Keep on checking. So bathathu up, post so by 4.
keep on Introduce the rest of it. keep on what okay, let me introduce the rest of the crew. Okay, mna okay ngiqhubela ngami. Behind the camera guys, it is and George, Ntemeko George. Yeah, Ntemeko George Pakufera. You can just check him. Maybe uzamthanda then siqale uya ku date. He's a cool guy naye. Then apa we don't do Uthiyachitha. house meetups. We do restaurants. yeah, we only Yes. do restaurant. You know. Here ngu Rap Holy here. Ozange Ngamjonga ku Facebook Rap Holy. Then apa uSomila Mdingi. Nhlanhla Mdingi. Oh, Nhlanhla Mdingi. Ke sana cela benzela phezulu pha. Because wami live uyazithanda izinto. Kunhlanhla Mdingi. Ku Fera, ku TikTok. Ngusomila Mdingi ku TikTok uyafollowisha, uyalike if you want to. Oh, ayicinga inyane No bra, and ngaki xa baqale ngaba bayageza. Kuba Ya, umuntu xa unyasile, umqale uyageza febathi desperate Well, for desperate into yakhe, nyhani. yabo. So funeka umuntu ayazi ba kukuwe. It's up to you. Then here guys, apa Eshesanqa here, the sexiest man in South Africa. Actually, you know Vanilla, and that's not I'm dating or what, but it is complicated. But stay tuned. Don't forget to like, subscribe, comment, and share. Do everything in your power to do what you have to do. Yes, sir. If like bengekusomila benzothi le rapper ivale nge freestyle, it's fine. Freestyle bra. Play the beat. Ivale nge freestyle. No. Mina ndizayivala nge. How do you play beat, child? No. Let beat. Abayo. Guys ndicela ndilibe base kwi-video. But it's fine. Cela ndo. Benza cela pha ku-live. Cela nobucela uzayikhatha. Hayi ezokhawula nohamba ngakinje. Hayi ke. Yeah, okay. You can freestyle dude. Nje sivale kamnandi. Nansi mic. Bonisa i-primary talent. Yeah, kanjisa kancinci bra. Sifuna uva wena. Okay. Yeah. Hey. Show us your talent. Hey. Ngandifaka. Hey. Say. Bruh, I came in strong as a youngin' and now I'm going out of here as one of the biggest ones. I taught these rappers how to do their shit and now they're forgetting who really is the father. But I came inside, brought them pop, showed them how to do it, brought them nappies. Couple of people who think that they like me. Nah, dog, I ain't liking none. Celeb song. Here which is a saga behind the cam, Relinje no Chalza, Aibo, Holy Gawatate, Holy Gawatate. Doing this shit for myself, dog. Nobody else is here to save you. Get up and get to the work, dog. Get to the money, chase on that bag. Don't listen to what they go say, dog. It's you on you. Whatever you do, just know you got yourself. Nobody else. These niggas fakes, dog. Hey. Holy Gawatate. Holy Gawatate. Bra, this can be a hook, God. This can be a top hook. Holy Gawatate. Sama imali, i-podcast, sama i-views, sama abantu sizama uba cool. Yeah, we put in that work. Silali ebusuku sibhizi siya rap, sibhala i-runs kubhizi siya khona amantombi abhizi ayatwerk not lena koswapa kule game. Don't forget to follow us guys on social media. Don't forget to follow us. Yes sir. Bye bye. See you when we see Akukhona you again, network. guys. Mbayini. So, cameraman, cimi beat, khona namantombi ayatwerk Ah. khona network Loving you